82 yıl evel bizim halqımıznı ayvan kibi tovar vagonlarında sürgün ettiler. Sayılı daqqalar içinde insanlarğa öz evlerini, öz toprağını, bütün ömürlerini terk etmege emir etildi. Ve olar ellerine alğan birinci şey muqaddes Quran oldı. Çünki olar bilir ediler, Er şeyni alsalar da bile, tek iman insannı sındırmağa yol bermey. Sürgünlikte yañı qırımtatar nesilleri dünyağa keldi. Olar ağrı, horlanuv ve qayıplar arasında büyüdiler. Amma öz imanlarını, tillerini ve namuslarını saqlap qaldılar. Dua ve sabırnen adım-adım bizim halqımız Vatanına qaytıp keldi. Lâkin sınavlar bitmedi. 2014 sene, Qırımnıñ işğali, 2022 sene, cenk, yañı azaplar, yañı qayıplar, amma eñ müim şey deñişmedi, bizim imanımız ve bizim küreşimiz. Biz hatırlaymız, biz inanamız, biz küreşemiz. Ecdatlarımız nasıl dayanğan olsalar, biz de dayanacaqmız. Mücadelemiz devam ete.